ga ma ga ma ri ma ga re sa ni re sa pa ma ga ma ta ma ga re sa ni re sa ga ma sa ni sa dha ni ma da ga ma ri ga sa ni sa da ni sa ma ga ga ni sa pa ma ma ga sa ni sa ga ma ga.